Jaa-futv yietc hoix sen dauh jieqv. Jaa-futv yietc hoix naaic juang mienh, qieqv maengc mienh. Norm qieqv naaic dongh ndau laanh mboux nyungc douz, dongh ndau mbuo buatc lungh muonz zanc laanh nor jiex mboux njaaux njaaux daauh daauh nyungc douz, dongh naaic horngh. Dongh gen duqv ginx qieqv siou-senx. Taux lungh nqaai lungh dongh hlaax gu'nyuoz naaic buatc douz laanh mboux njiec jauv njaaux jiex geh zorng ngaaic. Qieqv siux cing-sen mouc nyienh njoux. Douz laanh geh zorng naaic maiv haaix dauh mingh njoux, zoux bun ninh daic, sueih binc ninh laanh taux nzengc geh zorng. Siou liuz cing-sen dorngx haaix henh. Cuotv deix douz laanh baac geh zorng liuz naaic mangc daaih heh njang nyei, maiv yietc nyungc aqv. Henh henh wuov maiv ndiangx maiv biangh maiv nyungc aqv, yaac mv benx zoux ndeic.